Хьан дийца? Хаза, хаза. Аша группа чу кхоьссина гон тӀаьххьара Ермолов, Гасаев Мухьаммад ву со. Данный момент юьртахь ву со. Иштта аса кхоьссина, кху бахьана долуш кхоьссина, цхьа конкретно цхьа бух болуш, цхьа ас хьийзина, цхьана ямартло йина, цхьана нана ялхина хӀума дуй цигахь. Иштта конкретно объяснить дийр дара суна. Ахьмад-Хьаьжин некъахь ма ву вуй? Дера ву-кх Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь лийр долуш ду-кх вай, иншааллахӀ. Бош вац цу некъа тӀехь воцург и милла а валахь. Да, как раз дика до ахь къамел дац. Имеется в виду, Ахьмад-Хьаьжин некъахь воцург борш вац боху ахь, боху? Дера вац, стаг вац, цӀа хир а вац. Всё, кхетто. ТӀаккха муха бара, Гасаев Мухьаммад бара? О, Гасаев Мухьаммад ву-кх со, аша, короче, вот недавно вышел на работу, короче, пытает мусульман был. Саден, кхидӀа хаттар до ас. Хьан ден-да Ахьмад-Хьаьжин некъахь хиллий? Хьан вара да вац. Вара ден-да Абдул-Хьаким а хилла цунна некъа тӀехь. ДӀавала хӀума вообще чӀогӀа дац, типа. Ахьмад-Хьаьжа дуьнен тӀе а валли, уже хьан вара дай, короче, цунна некъа тӀехь бу-кх буй? И хир вуй хууш хилла-кх, ойла а хилла тхан вара да. А, кхетто, и хир вуй хууш, заранее цунна некъа тӀе ваьлла ву-кх, нийса боху? А, иштта боху. Дика ду, дика ду. Тхан вара да хилла вац цхьанна балахь, я тхан ден да хилла вац. Со цхьаъ ву тхан фамилия. Хилла бу-кх уьш? Тхан вара да Ахьмад-Хьаьжа волчу хенахь хилла. Ахь бара, шайн вара дай ойла еш хилла бара, царна Ахьмад-Хьаьжа вогӀур вуй хууш хилла бара. Вара да хилла, и цунна некъа тӀехь хилла, и цхьа реза воцуш цхьа хӀума ду хьуна, дуьйцу хьуна. Ахьмад-Хьаьжин некъ-м иза-м предателийн некъ бу. Вахкавелла саг ца хуьлу, керста наха а вовелла, короче, дац, и некъ бу иза. Дела, сан иза-м хир дара иштта дуьйцуш, хьайн кхетам болуш саг ву ас, вай хӀунда тоьхна хьайн? Со мичахь балхахь ву хууш, со хӀун лелош ву хууш дац. Ас ницкъ бина, ас хьийзавина, нийса цхьа стаг вайза а вайзаш, я ас хьийзина саго хьоьга къамел, информаци соьга дӀа а елла ца волу, иштта кхоьссиний те аьлла. Со мичахь балхахь ву ца хаьа хьуна. Нагахь санна, допустим, хьо цхьа буса, хьо Ахьмад-Хьаьжин некъахь вац, чу галдевлла, допустим, дац, шун информаци цхьаммо нийса ца елла, ахь бахахьара ма, ас тӀаккха вогӀун цаьрга хоттур дара, делахьара Мухьаммад связи а ваьлла, хӀара вообще цу Ахьмад-Хьаьжин некъахь цӀа хилла а вац, я хилла дагахь а вац, цара цу чуьра дӀаваккха эр дара ас. Ахь хьадеш долу къамелаца, ва хьуна хӀун разница ю, как бы уже хьуна кхин баш разница хила езаш ма яц, дац, типа. ХӀунда аьлча, хӀинца хьажал латта, хьуна герга хьо муртад ву. Имеется в виду муртад, иза дин чуьра араваьлла бохург ду иза, динехь вац хьо. Вахкавелла ву. Далла хьалха дерг ма ду вайн важный, хьуна хьалха я цхьа кхечу стагана хьалха дерг ма дац вайн. Цундела, ой, хьуна тӀаккха сен сагатдеш ву дац? Ас иштта хьайна хаа хиъна, хьайна хууш ду хьуна, точно уверен ву хьо, вуй? Вай дин, ахь цхьа жимма хьайн дин дац, и Ӏамадахьара-м хьуна хьайна а хуур дара иза, ас дийца а дезар дацара хьоьга. Дин Ӏаминий хьайн дин? А? ДагӀехь сайн хӀума Ӏамино вай. Ну, кхин цхьа жимма Ӏамадий, цхьа Ӏамадий. Керста агӀо ваьлла, керста нах буй, цаьрга агӀо ваьлла, бусалба нах бац. Царна дуьхьал просто дош алар хӀун ду Ӏамадий? Ас нах хьийзабарий, нах байар дуьйцуш вац хьуна со. Керста арми юккъе а вахана, бусалба нахана дуьхьал дош алар хӀун ду Ӏамадий? Или просто юккъе а вахана, хӀума деш вац хьо, просто шлагбаумехь лаьтташ ву хьо, короче, дац, типа, начальник хьавеа шлагбаум хьала а йо ахь, и тӀех ма ваьллина, типа, охьа а йо ткъа шлагбаум. И хӀун ду али Ӏамадий хьайна? Отдельно иза вопрос хьалаьций. Со мича тӀехь кхиъна, хьа? Со мичахь балхахь ву, точно хууш а дац иза хьоьга информация. Ну, дика ду, галдевлла тхо, примерно, хьо, масала, там, Ахьмад-Хьаьжин полкехь ву, ну, хьо, короче, Грозненский РОВД-ехь ву аьлла цхьаммо яздина-кх, ну, галдевлла-кх тхо, и от перестановки слагаемых сумма не меняется, олуш хӀума ду, хьуна хӀун разница ю? А? Ахьмад-Хьаьжин полкехь вац со. Не, со масал далош ву, хьо саьнгахь ву ца хаьа суна, со дуьххьал хезаш ву. Хьо миччахь велахь, хьуна хӀун разница ю, Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀера дӀа ма ца ваьккхиний оха хьо, и ма дуй хьуна коьрта. Информация лаг вац. И сурт хьуна дӀадаийтина вац. Иза чу. Ган иштта и Ахьмад-Хьаьжин некъа иштта и боьхамаш дийца мегаш дуй, Ахьмад-Хьаьжин некъо Ӏамина шуна. Шу шайтӀанаши кошмар, ислам вайзан, и вистхуьлу та вара соьга. Шу шайтӀанаши баб яц и.